Malɛ. So share, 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 share. Lɛw lui dress. So I come back. So Pacalo Nyal. And yeah, Pacalo Nyal ci lɔcdä cɛ tɛth. Kɛ ni muc number na. Ci puɔ̱nydɛ cɛ bɛc amäth, ci puɔ̱nydɛ cɛ pual awalɛ, ci puɔ̱nydɛ cɛ jek. So mɛn dee lar yɛ yɛn diaal yɛn ti la Nuɛri. Dɔŋ mɛ nɛn kä social media, like, ID dɔŋ ci kɛn a nyuɔth. Mɛn ni miath paran ni gɛrɛ lam. A ran ci diɛɛr kɛ jɛ, a ran ci guic nɛn something bad. Ba ram wɛ jɛ kɛ bɔ ID dä. Ɛn mɛ nan ɛ work permit mi la kap kɛ ni ji̱ kɛ lat mi pay min wi̱c. Mi ben kä America gua ba kam ji̱ kɛ lat kä ruadɛ. Kɛ kɔr bi kini kul moc kɛ warɛgan ti kɔŋ. Ram wä kam kɛ Nuɛr, kɛ ŋa̱c jɛ bɔ Nuɛr wä kam kɛ ma. But cua diɛɛr. No matter what, thil mi bi kɛn luäŋ mi lɛl kɛn. Mini ma ma thum. Zumbulo, wɛrɛ Facebook bɛ bi challenge. Mini bɛ tak bar mini ma ma thum. Let they do it. I can on. So firdi bi lay man dem ya shenif na yalan. Let they go, they spend their money. So jɛn a go̱o̱r a lar yɛ mini fra cɛ lam. Kɛn ci puɔ̱ny nin cɛ bɛc ka ci kɛn a ŋa̱c ɣöö nɛn ɛn jueydiɛn. Kä mɛ run mɛn muɔl ben jueydiɛn. Kɔ yic wi̱diɛn kɛ guac jɛ kɛ information ni kɛn diaal thin. Yic wi̱diɛn kɛ guac jɛ kɛ ruany ni kɛn diaal tin lɛ rɔɔdiɛn kɛ thaak nɛ kɛn a kɛ jɛ kɔ mɛn go̱o̱r kɛn a bi kɛn lat mɛ run mɛn muɔl la wi̱diɛn la ja yic. So ci kɛn guic ɛn jueydiɛn mi jek information ni kɛn diaal. Ya, ɣɔn kɛn ko duec kɛn a dual. Ko nɛnɛ mak ba deport, ba mak ba lɛl nɛnɛ. Who cares? Who cares, literally? Mini mi ko mias fara America i̱ gat lo̱w. Eben wi jok gilo zi basala sa met America ta kamito, ya America i̱ gi ma kam lemin English ne ma baba chilim. Selezi, min go̱o̱r a lar yɛn nɛy ti kɔŋ ti ciɛ duecä kä diɛɛr yɛn a long time bi kɛn a lɛl. No way. Thil bi kɛn a lɛl. Mini ma mathum. They will never try that. Even däk riŋ di däk kɛn a jek. Because dee kɛ thiec wä yɛn jäŋni yɔc di mɔ. Ita yɛ kalu. Furdi bit kɛ wä sadu, ita yɛ kalu. Im rasu leni bita ma arif rup no. American gɛmɛ gis in de ziar lam. Ci jan, ci ta win te kɔŋ. Which is cua dier ti mi ber lela, cua dier bi kɛn nyɔk. Ko ci kɛn ŋa̱c ɛn jueydiɛn, ca kɛ ŋɔŋ. Ca kɛ ŋɔŋ, ma run ben jueydiɛn. Because Gana yal kasalu. Bigɛ wiɛ. Kɛ pir. Ŋäc kɛnɛ gua wä nɛnɛ, yɛn su bashita nyani. So min go̱o̱r a lar yɛ jɛn ɔ cua diɛɛr fatabalu a lo̱w ni mak puɔ̱nydɛ cɛ puɔl. Bä ben gi sun kɛ power mi di̱i̱t with full of evidence. Ne yala mɛrɛ ja la wala mɛn de wujɔ gilar lo mi sali zimbe pɛ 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 bi ye ma wala ara lo. Ɛn ɛ bɛ prove no ma wala. Ɛ ben kɛnɛ suga furdi bet bet bɛ prove no mi do kɛnɛ suga. Zimbulo ne su yala prove no mi awro. Ai, violence no, min de ziyara gal, de ziyara gal. Kɛ zai inɛ bi dol dol tɛr ku na furti bet wusadu. Kɛ zai toroga. Iman violence dona, yani na wujo gilo, nigigir, iman violence dona, itawakal besata. Zumbulo nasu, ye kabadacho, andi Nuer sinasa, sila nasu, gidiya sinagar, ya machol. Gana, chinglata chus gabalo. Abulony. Abulony kɛ masfara. Anyuɔl pany. Mini mata mata. Mini mata mata. Mini nantin kɛ tek nu ma kacu. Yani galwa bompal be le nante chigir sion. Idacu. Le bir, inan, bir acu spend adara gacu. Ye, ucha gar mangiz nde Ethiopia nde lela gar ucha relem, da Africa relem. Zimbele so be ushet ma kiset at chilem. Ke kiset ke mai sakale. Kisa adara gacu, ye felege ne gar adara gacu, min adara gacu mecharsha la. Ye tal galwa bompal. Gana Australia ne lo. Man deport adara go. Ye rasu nde zika adara gacu, le so yo, chance no jim setut. ጭራሽም deport የሚደረግበት ምክንያት የለም። ለምን ትልቅ chance ነው የሚያገኘው። ስለዚህ እኔ እናንተን ለምዳችኋለሁ። Apuɔyɛ wunu, cu ፍርድ ቤት diɔ. Cu diɔ, ni mak ni muc deport. Cu paru. Lene diom, arifna. Inante gut be za sani mota. ስንት ሰው እንደገደላችሁ፣ ስንት ቪዲዮ እንደማወጣ ለአሜሪካ መንግስት እናንተ ሰው እንዳትሆኑ ነው የሚታየው። ሰው እንዳትሆኑ። እኔ ያለ ማስረጃ አላወራም። ገና ጭንቅላታችሁን ነው የማሳምማችሁ፣ በሽተኛ ነው የማደርጋችሁ። ለምን እውነት ከማውራቴ ወደ ኋላ አልልም። That's me right there. Abuchana ko tot. Nu manyu ko kare. Cu paru. Kaman chonu ya bet Facebook a deport, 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 kaman deport unu chonu ke bang Galwa Bompal ke chwiri di. Ni Galwa Bompal bu muju ke deport. Nu manyu luelu ja ta ta ta, nu bu kidu kartich. Kidu betiny mo. Na joda. Na ngada kare ni anywai gitek. Facebook ሆነ እናንተ ግማሽ ናችሁ። የኑዌር ግማሽ፣ የኑዌር አጥንት ናችሁ። በ petition ከመጣ እኔ ራሴ ከታሰርኩ በ petition ብቻ እወጣለሁ። ኑዌር ህዝብ ያወጣኛል። 100% ህዝቤን አምናለሁ። I believe my community 110%። አንድ ነገር እኔ ላይ ቢደርስ ዛሬ ኑዌር ያወጣኛል። ግን አኟክ ቢታሰር ነው፣ ዛሬ አኟክ ቢታሰር ለአኟክ አይቆምም። አላቃችሁም እንደ እናንተ? አውቃችኋለሁ። ዝም ብላችሁ እዚህ ጋር የሆነ ችግር ሲመጣ እንደ አንድ ላይ እንደምትቆሙ ለማስመሰል የምትሞክሩት። እናንተ ጋር እኮ ነው ያደግኩት። አትዋሹ። እኔ ማክ ነኝ። አብል ወርቅ ዳኖ። ዛሬ እናገራለሁ፣ ነገ እናገራለሁ፣ ነገ ወዲያም እናገራለሁ። ሰው መግደል እስካቆማችሁ ድረስ። Bä ruac päl, cia lian nath, cia näk nath, cia päl. Mi ken i̱ näk nath päl, cä ruac cä nɛ päl. Because cia jek ɣöö nɛnɛ ɛn jueydun. Cä ni päl. Until cia regret, cia lar ɣöö thuɔ̱k nɛnɛ näk nath bi nɛ päl. Okay, mi lat yɛn ti kɔŋ thil mi naŋ kä media, media mɛn bä bathin. Nan ti መግደል ካቆማችሁ እኔ ሚዲያ አቆማለሁ እኮ። ዛሬ ውጆ ጊሎ ሰው መግደል ቢያቆም ዛሬ ዛሬውን እኔ ሚዲያ አልወጣም። እኔ ህዝቤን እንዳትገድሉ ነው። ህዝቤን ለምን ነው የምትገድሉ? ህዝቤን ለምን ይገደላል? Why? በምን ምክንያት? በምን ስሌት? አንተ ህዝብን እንዳይገደል የተሟገስክ፣ የተጣላክ፣ እኔ ለህዝቤን ከቆምኩ የምትናደድበት ምክንያት የለም። Inanyua an Nuer. Ni kuɛr kɛ man ji̱ puk ni näk tɛŋ an thɔw. Ji̱ wä man a loc man tiaga. I will defend my family. the same way you do. Mani wä ni ŋi̱i̱c kara. If you love your family, if you love your community, I love my community too. So no matter what. Ibi ko̱ni a Mark Zimbel. A yan te is bi gɛdɛl. De zialan de. De zialan, a wä na nyuak koc nan Zimbelu. Noruc gɛl igdalacu. Zimtilala. Iji kini. Dam ji. Ne ji puk ne nek. Ŋanɔ bä pa dhanɔ bɛ ley kara. Kel da nyuak mi li̱eŋ ka ni nueri gi ni nö ka nyuay. Ŋanɔ pa dhanɔ. Manyɛ go ni be smart. Kɛ pir dhanɔ mi nö yini di yɔy bi wiɛ. Kel ni tuni ni friend kɛ go di ceny. After ji̱ puɔ a thorɛ wä dan thei mɛtan. Bɛ thabi kɛ cakra sab wala wä dan thei mɛtan. Silezi, minim furacha mi derik nagare, mas farare Facebook la mi sifu nagare, safu din dagut. Ka farlek sikalo. Afin chaklai. I don't care. So man go rala ye wona ne, ID dan jeka na ka Nuer. Ram nga jame cha jeka ja, but ba chio de ba kamar ke. Chang cha jeka ba kamar ke, but I don't care right now 'cause it's not bothering me. It's not something serious, gua mena. Like, mi kɛn jek ni mi la cual social security card, something like that. Maybe they will do something for it. But now, I'm good. I'm very good. Cua diɛr. So min ŋɔŋ kɛ lɔŋ kɛn bɛr wä nɛnɛ, wä ti wä nɛnɛ ti no, ram ɛ ran South Sudan, ram ɛ ran ŋu. Who cares? You know. Fraca diɛn wä nɛnɛ ram mɛ ruacɛ kɛ wä nɛnɛ gaŋ nuɔri, ram mɛ wä nɛnɛ ŋäcɛ tianɛ kɔn ram mɛ kɔ tɛn nɛnɛ jɛn nɔmɔ nyuɔn wi̱diɛn ɛlɔŋ. So mɛ go̱o̱rɛ bä ku la̱r yɛ nuɔri. Wi̱dun mɛnɛ kuacɛ mɛ te thin. Tha̱a̱ŋ nath la ran da ruacɛ la bɛ dee lɔcdɛ jiɛk bɛ dee bɛ yi dee kueth. Kɛ wi̱dun cɛ liŋ. Wi̱dun mɔ cɛ liŋ. Kɛ yɛn nɛ ti cɛ cak la wä nɛnɛ cɛ cak ni yɛ lɛ wä cɛ cak ɛ nambärun dit. Ko bia li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱m jiɛŋ cia bi ŋa̱c. Jɛn ta̱a̱ lan lɛ la guic kɛ jɛ. Mi pay duɔl lat pan kɛ jɛ kɛ itäŋ. Pay yɛn a ŋa̱c ci gatkun duɔl lat. Kä ci jiök ɣöö nɛnɛ yɔk kɛ na näk a thil thurbil mi kac cua wäk yɛn ɛ lek wä yuɛn yɛn ɛ gɛ ɛn a thurbil a ci wäk ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱m mɔ ba näk. Kä cia ŋäth wi̱dun ɛ ŋut ɛ thi̱n. Ɛŋu ŋäth yɛn ɛ kɛ lɔŋ ɛ bärä. Bia ben. Ka buɔl ba yɛ ben näk kui̱ yɛ lɛ ben wi̱i̱ ɛ nyɔk. Kä ca la̱r yɛ. Ca la̱r yɛ ga̱a̱tkun ɛ kɔŋ. Ɛŋu te lɔcdun ɔ? Ga̱a̱ri mi te lɔcdun ɛŋu? A Kuoth ŋu cak yɛ mɔ? Cak Kuoth cak ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɛn yɛ cak. Thilɛ a kumi dee ran lɛ car nɛnɛ bä duɔl ɛ guic ɛnan. Ɛ dhɔr mi tete nɔ, dhɔr mi bi wi̱i̱ thi̱n yɛ ɛ dhɔr. Ti ram di ran ɛ näk ɛ walɛ run di tuɔk ni jäl kɛ nhiamdɛ. Cäŋ ram mi duar dee ci päl ram. Cäŋ ram mi duar dee ci päl di. Kɔn nuɔri ka. Ka yɛn i̱ tɛri ka yɛn ka. Yɛn a jako nɛnɛ bi yɛn a jako bi ran cop kɛ ruacni ti ci rɔ jɛ lot dee ran kɛ lat yɛ kä ci ran a go̱o̱r dee ran cop thin. But ɔ ci na bɛl rɔ rin kɛ ti ci wä. Wuni te gua̱th thin kɛ wä la ran a ŋɔa. Te gua̱th thin kɛ wä bä la tiey la ŋɔa. Te gua̱th thin kɛ wä la puɔ̱ny la cucɛ. Mi guic ruany ti lat ti lät ina cakɛ guic, cakɛ ŋäth kä cakɛ guic lan ɛnɛ kɛ ti gɔw. Lɔcdu la jiɛk. Kɛ ruacɛ cä lat pan, ruacɛ cä gɔr pan, gɔn ta̱a̱ duel wal pan thilɛ guɔm di lɛl kɛ pan jɛ bɛc. Ruacɛ pan mi gua̱a̱rɛ jɛ ta̱a̱ duel wal. Ruacɛ pan mi ca liŋ ciek ci li̱w walɛ kɛn ŋa̱t ci kɛn dee tuɔɔk. So go̱o̱rɛ jɛ guaw nɛnɛ bia guic thi̱n ɔ. So cua diɛɛr. Let they do whatever they want. We here. Tɔkɔn kɛl. Love you guys. Bia tɛmɔ.